На конференцiji, która отримана у медија центру Городскej хижи, беседували Олена Планчак-Сакач, председателјка организацијного одбору, Иван Харди, председател Друштва Руснацох у Суботици и Ана Марија Ранковиć, окончувателјка длужности директора Завода за културу војвоđanskih Руснацох. Toto šveto u stvari našo zdogадување на далеке нашо пристигување од пред скоро 3 віками, keď перші руснаци стигли ту на тоти простори под час Марії Терезії. Велику потримовку сме достали, на njej sme наистина подзаковни Националному совіту Руснацох, Друштву Руснацох за Суботици, як і Городу Суботици, która nam praktično ustupela prostor to, gdje še bude otrimovac vekša čast calej programi. I podzakovni sme tištag galeriji likovni susret, która nam tištag obezpečela postamenti za vystavu. Programa Centralnej švetočnosti počinje zo službu Božu u Franciskanskej cerkvi, a potim še predluži u Horodskej hiži u Subotici zo zvistavami subotickih umetnikoh, etnostolom, promociju monografiji Rusnaci u Subotici i Švetočnu akademiju. Nacionalne šveto bi toho tižnja malo buc označene u skoro šitskih mestu gdje žiju Rusnaci.